Este es el E-4B de la Fuerza Aérea de Estados Unidos. Cuesta unos 223 millones de dólares y solo hay 4 de ellos. Este avión es un sofisticado puesto de mando y comunicaciones para el presidente y el secretario de Defensa de Estados Unidos en las situaciones más difíciles. Entre sus capacidades especiales destacan el poder recargar combustible en pleno vuelo, por lo que fue diseñado para poder volar durante una semana completa ininterrumpidamente. Puede resistir ataques electromagnéticos y posee blindajes contra efectos nucleares y térmicos. Debido a su especial misión es apodado el avión del juicio final, por lo que está alerta y listo para despegar las 24 horas del día y los 365 días del año. No por nada es considerado la mejor herramienta para mantener al presidente a salvo en caso de ataque nuclear.